saripati kehidupan Buya Hamka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah meninggikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang berilmu pengetahuan beberapa derajat. Ditimbang makna kata di silau makna kaji, dalam ayat tadi Allah menegaskan kalau orang-orang yang beriman, orang-orang yang berilmu pengetahuan, Allah akan mengangkat derajatnya. Cara Allah mengangkat derajatnya hanya Allah yang tahu. Awak hanya bisa menduga-duga. Apakah orang berilmu itu yang ditinggikan oleh Allah hanya diangkat jadi PNS? Boleh jadi. Allah meninggikan orang berilmu itu yang menjadikannya ulama, yang menjadi rujukan oleh umat, bisa. Allah meninggikan derajat orang-orang yang berilmu pengetahuan, menjadikan mereka orang-orang soleh, menjadikan mereka ahli surga pun bisa. Allah yang tahu, Allah yang bisa memastikan cara Allah meninggikan derajat orang-orang yang berilman dan berilmu pengetahuan. Dan awak tentu berhusnuzan kepada setiap orang-orang yang berilmu. Allah telah mengangkat derajat mereka. Salah satunya Allah mengangkat derajat para ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris Nabi. Berarti orang yang paling dekat dengan Nabi adalah ulama. Karena yang menerima warisan itu orang yang paling dekat juga awak. Yang menerima warisan Nabi adalah ulama. Berarti ulama lah orang yang paling dekat dengan Nabi. Kalau Rasulullah itu atqakum, orang yang paling bertakwa, maka setelah wafat Rasulullah, tidak ada manusia yang lebih mulia daripada ulama. Sebanyak ke orang di Payakumbuh, siapa yang paling mulia? Sudah pasti para ulama pewaris Nabi. Itu harus jadi keyakinan awak. Dan Allah Subhanahu wa taala meninggikan derajat para ulama. Salah satunya ulama itu namanya selalu harum. Kehidupannya selalu dipelajari orang. Sehingga muncul ungkapan, hayatut tuqa hayatun la inqita'alaha. Qad mata qaumun wahum fin nasi ahya. Adsamuhum faniyah wa atharuhum fil qulubi baqiyah. Bahasa awaknya, kehidupan orang-orang yang bertakwa adalah kehidupan yang tidak pernah berakhir. Kehidupan tanpa kematian. Sungguh telah wafat satu kaum, tapi mereka di tengah masyarakat tetap hidup. Jasad mereka telah terkubur, tapi nasihat mereka di hati tetap hidup. Itulah para ulama. Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Daud, Tirmizi, An-Nasai dan ulama-ulama hadis lainnya lah lama meninggal dunia. Lah 1200 tahun. Tapi di atas mimbar nama Bukhari, Muslim tetap disabit-sabit para buya, para ustaz. Allah memuliakan mereka. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Nawawi dan seterusnya lah wafat ribuan tahun yang dulu. Mungkin tulang-tulang mereka tidak ada bekasnya, lah hancur habis adanya. Tapi nama mereka tetap disabit-sabit, dibaca-baca dalam buku. Didoakan setiap orang yang baca ulama. Nama ulama Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Bukhari rahimahullah. Disebut nama sahabat an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an Aisyah radhiyallahu anha. Didoakan terus. Itulah kehidupan para ulama. Mungkin ada penguasa di zaman para ulama, tapi nama penguasa itu tidak disebut orang lain. Mungkin ada orang paling kaya di zaman Imam Bukhari, di zaman Imam Muslim, tapi sejarahlah melupakan. Tak perlu orang kok kaya-kaya salah seorang. Kok jadi raja, jadi jabatan, terserah salahnya lah habis dengan meninggal nyawa. Tapi kehidupan orang bertakwa,
ndak doa akhirnya nyo selalu harum selalu disebut. Dan itu pertanda doanya dikabulkan oleh Allah. Waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikanlah kami tauladan, kaditiru oleh orang-orang yang bertakwa. Kan itu minta wa ke Allah. Ya Allah, jadian nambah kau contoh bagi orang-orang yang bertakwa. Dan doa itu dikabulkan dalam kehidupan para ulama. Sejarah ulama itu selalu dipelajari. Sekaligus renungan untuk awak. Awak lila membaca doa itu, waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadian nambah jadi contoh bagi orang lain. Tentu awak nilai lo diri awak. Yo lai dicontoh orang awak nak. Minta awak ke Allah itu, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina mama. Ya Allah, jadi nambah contoh untuk orang-orang yang bertakwa. Tu nilai lo diri awak. Ambo ko sianan anang ka ditiru orang dari ambo, yang ka dicontoh orang. Nah, setidaknya dalam keluarga awak harus menjadi contoh. Dan itulah tujuan hidup seorang muslim, itu menjadi contoh bagi orang lain. Itu yang dituliskan di dalam Al-Quran. Itu doa yang dianjurkan awak untuk membacanya dalam surah Al-Furqan. Jamaah rahimakumullah, salah satu ulama itu yang harum namanya adalah Buya Hamka. Siapa orang yang tak kenal Buya Hamka? Namanya diabadikan jadi nama jalan, nama pesantren Hamka, nama universitas Hamka. Buku-buku yang ditulis Buya Hamka terus dicetak ulang sampai kini. Tafsir yang beliau karang sampai karya sastra beliau, tenggelamnya kapal Van der Wijk di bawah lindungan Ka'bah, merantau ke Delhi. Ya, Islam menghadapi revolusi. Ya, Minangkabau. Oleh tafsir Al-Azhar beliau terus dipelajari. Bahkan beberapa bulan yang lewat di tahun 2021 ada orang mau nulis ulang balik sejarah hidup Buya Hamka. Menjadi novel sejarah perjalanan hidup Buya Hamka. Ditulis orangnya baru. Padahal lah banyak buku tentang sejarah hidup Buya Hamka. Bapak ibu jamaah rahimakumullah. Jadi itulah kemuliaan yang didapatkan oleh ulama. Itulah kemuliaan yang didapatkan oleh Buya Hamka. Tuah tumbuh sumarak naik. Terkenallah danau maninjau. Bangga lah orang Minang kalau pergi merantau. Ambo sakampung aja Buya Hamka. Padahal Buya Hamka di Maninjau jauh di Moropeti tu. Tapi ada orang Padang sakampung aja Buya Hamka. Orang awak sesuku je. Ambo suku ambo koto semua aja Buya Hamka. Sampai ke luar negeri, sampai ke Malaysia. Di Malaysia tu kan Buya Hamka terkenal warna. Yang banyak pergi ke museum Buya Hamka di tepi Danau Maninjau kan orang Malaysia. Kabarnya mangkuanca aspal dari Danau Maninjau sampai ke museum Buya Hamka, aspal itu nama bangunnya orang Malaysia dan orang awak. Itu mana kagum orang Malaysia ke Buya Hamka. Jadi orang awak kalau merantau ke Malaysia, oh ambo cucu Buya Hamka. Nah, awak kalau lah sukses kan orang kawan jawab sadonya. Tapi kalau gagal entah siapa tu, tidak kenal waduh. Jamaah rahimakumullah, maka awak cari kehidupan Buya Hamka. Yang pertama, masuk ketik Buya Hamka adalah hidup dengan penuh penderitaan. Apa jua mak bacarai. Pergi ke rumah apa bertemu ibu tiri. Pergi ke rumah ibu bertemu ayah tiri. Itu dari segi keluarga. Dari segi fisik Buya Hamka itu ketuk ketik karena penyakit cacar. Wajahnya penuh ada lubang-lubang karena cacar sehingga digalak-galaknya diurang. Tambah lo celai Buya Hamka ketua ketik itu kurang ajar. Karenanya baca cakap saya. Sehingga Buya Hamka menulis dalam buku beliau kenang-kenangan hidup. Jadi di Padang Panjang itu di Bukit Surungan, di Silayang, Tanah Batu, ada orang tu tahu bahasa Maliak tu orang yang kurang ajar. Di saran ayahnya sekolah hendak baralo lama sekolah hanya main tarui saya. Akhirnya masuk ketik Buya Hamka nya dipindahkan ayahnya ke Parabek. Jose Ibrahim Musa Parabek. Tiba di Parabek yang kurang ajar aku indak dia bilang. Orang pergi mengaji, nyo pergi beraja pasambahan, pergi beraja barundiang. Mampalaulah ada orang kerajanya pura-pura jadi hantu tengah malam memang dua orang sekampung ke keraja Buya Hamka. Masa kecil yang penuh keprihatinan. Nak dulu nak elok, dak dulu nak diambil Buya Hamka di masa kecil. Kelebihannya sederhana.
Nyo lai pandai membaca je menulis. Kalau kelebihnya cik yang di masa itu orang jarang nak pandai membaca, pandai menulis. Walaupun sekolah ndak sudah, Buya Hamka suka membaca, suka menulis. Itu kelebihan Buya Hamka. Kemudian sejarah terus berjalan. Dia muampek balik tahun. Dek karatau madang di hulu, babuah babungo balun, karantau bujang di hulu, di kampung paguno balun. Dan dalam Al-Quran, alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha. Bukankah bumi Allah itu luas, maka merantaulah. Maka Buya Hamka payahnya merantau. Payahnya ke Jawa, payah Jakarta, payah ke Jogja, bertemu para tokoh, nampak Hos Cokro Aminoto, tokoh nasional di zaman itu yang terkenal. Maka di situ pola pikir Buya Hamka mulai terbuka, mulai mencari dunia. Selama kau yang tahu Buya Hamka meninjau je Padang Panjang. Dan Buya Hamka acok jalan surang dari meninjau ke Padang Panjang, Padang Panjang ke meninjau. Dia artinya tak tenang se. Di rumah kadang nampak dia amaknya, diambilnya dia amaknya, foto amaknya waktu menikah jo ayahnya Dr. Abdul Karim Amrullah. Diambil tu foto dia amaknya, kemudian menangis amaknya, dicium dia amak, tapi baliklah bacarai. Itu tak simpan di pelupuk mata Buya Hamka. Begitulah wak apa jo mak kalau bercakap di rumah itu dia nak tak terlupa sampai mati visual. Itu yang dialami Buya Hamka. Kemudian Buya Hamka dirantau, dijapik oleh keluarganya, disuruh pulang ke Padang Panjang. Tak baralo lamanya di Padang Panjang ni meninjau, tekanannya nyak merantau sekali lagi, rantau nan jauh. Ayah hamba dulu sekolah di Makkah. Ini ambo dulu bertahun-tahun lo pergi di Makkah. Ambo harus sampai lo di Makkah ni Buya Hamka. Pai senyo surang indak mengecek kapak, indak mengecek kamak, indaklah ngecek orang kampung. Hanya melaporkan duangnya ambo ke pai ke Makkah. Dia giah modal dan duangnya hasil menjual kapeh. Di meninjau itu banyak batang kapeh orang kali. Itu modalnya sampai ke Medan. Tiba di Medan diceritanya lo ke orang ambo ke pai ke Makkah pai mengaji. Maka perantau-perantau Minang nan di Medan dikumpulannya pitih untuk biaya barangkek Malik nama alun Buya Hamka namanya kan Abdul Malik masih Malik namanya Malik tapi mengaji orang awak orang meninjau dikumpulan pitih di orang awak nama rantau di Medan. Akhirnya barangkek lah Malik ke Makkah. Dek modal nekat tiba di Makkah tu makan saya dah jalih alang kali makan tiba di Makkah. Tapi Malik kau cadik aja diintai-intainya sejak wal makan orang di apanya. Pagi kini makan di rumah Siano, siang biko makan di rumah sana, menempe sih kurang menebeng sih dari makannya. Itu Buya Hamka yang menceritakan ya, bantu itu ambo di Makkah. Akhirnya dia mencari karajo di toko buku, di penerbitan, diterimanya di orang, dikeceknya ke orang tu ambo anak siano, ayo dia tahu ambonya orang. Orang tu masih keluarga Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Karajo ju orang tu. Lah 8 bulan saya lama di Makkah. Akhirnya bertamu ju Haji Agus Salim. Kang tungguan di Makkah konya Agus Salim. Mencak pulang siang lainnya. Disuruhnya dia Agus Salim pulang. Yang jelas selama di Makkah lah dapat pengalaman lah pandai je lah bertambah juga kemampuan bahasa Arab walaupun sekolah tidak pernah tamat. Pulang di Makkah ya. Dari Makkah ke Jeddah mudah yang lawak cariton dulu dek pitih ndak do. Dekat habis lu nak do untuk ongkos pulang saja. Jalan selawak dari Makkah sampai ke Jeddah. Setengah berjalan lah nampak orang banyak nampingsan, banyak nampaknya, mungkin ada yang mati. Akhirnya ada kawan beliau orang Medan jo, pitih boleh lebih aku ada mu dah naik kenderaan lawak. Akhirnya sampai ke Jeddah, sampai pulang ke Medan balik. Pulang di Medan ndak do membawa sahalai sorban, ndak lu ada membawa sahalai jubah. Ya pitih ndak do. Kan dimakan saja orang. Itu kehidupan Buya Hamka pulang di Makkah. Lah lama beliau nak langsung pulang ke meninjau, beliau tetap saja di Medan jadi guru ngaji situ, mengajar menulis di situ. Kemudian baru pulang ke meninjau, bertamu japa beliau. Baru dia kira nampak beliau koyo sorban, koyo jubah. Tentu jadi buya aja bisu. Terharu lu ayahnya, dia anaknya kabur ke Makkah. Tak ke Jawa tapi jauh. Itu kelebihan Buya Hamka, semangatnya luar biasa, sekolahnya tidak sudah. Tapi merantau sampai ke Jawa dan itu umur 18 tahun. Sampai akhirnya disuruh ayahnya menikah, jadinya patuh. Dia ayahnya orang Kareh. Menikah umur 19 tahun. Isteri beliau umur 14 tahun.
Sehingga untuk berfoto di isteri dalam porandah balataan bini ko di atas kursi. Kan ada foto Buya Hamka dengan isteri siap menikah. Tu banayaan di atas kursi bini Buya Hamka. Itu sejarah hidup beliau. Ya, sudah menikah, ya Buya Hamka ndak lain modal pandai menulis, bantu orang naik haji, bantu Makkah dia tulis di koran. Dikirim ke majalah-majalah. Akhirnya banyak orang membaca. Di situlah ada modal Buya Hamka untuk berbini. Di zaman dulu kan koran ko barang antik. Jarang, informasi ko tak banyak. Itu modal awal Buya Hamka. Kemudian beliau tarikh menulis di media massa. Beliau lambe mulai terkenal. Berarti tulisan Hamka tentang di Makkah termasuk roman-roman, ya, Kaabah Sabariah, Buya Hamka makin terkenal. Ya. Kemudian waktu tarikh berjalan, ya. Lah layalo anak Buya Hamka cuba lo merantau pergi ke Makassar ke Ujung Pandang. Dia santi yang mengecek. Nah, karena beliau lah hobi pantun-pantun, lah hobi pasambahan di ma orang baralek waktu beliau sekolah di Parabek, beliau tiba situ. Kuat ada orang kematian, ada acara-acara adat, Buya Hamka langsung menyimak. Kemudian beliau pindahan ke bahasa Arab Melayu, sehingga bahasa Buya Hamka tu rancak didengar orang. Jadi penceramah lah beliau sekian tahun, jadi mubalik lah sekian tahun di Makassar di Ujung Pandang. Kemudian waktu terus berjalan. Ya, dia umur 20-an, dia umur 30-an, tahun 35 balik beliau ke Padang Panjang. Bertemu ju ayah beliau dan disitulah beliau beraja ke ayah beliau bahasa Arab, ilmu ma'ani, ilmu mantik. Jadilah beranak, lah bini, baru terasa ingin beraja ju ayah kandung beliau sendiri. Jadi pelajaran dari Buya Hamka, beliau tu tidak pernah putus asa. Baru beliau beraja, itulah tahun 35. Salah saya beraja tu, dia pandai menulis, baru beliau merantau ke Medan. Di Medan beliau ambil majalah pedoman masyarakat, dan majalah itu lama-lama terkenal sampai ke Maluku, sampai ke Sulawesi. Ya. Dan waktu itu Buya Hamka menjadi orang yang terkenal. Tapi alun Buya lah seorang sastrawan. Hobi beliau menonton di bioskop. Kadang pakai lo sarung, pakai lo kecil. Kalau di Padang Panjang mengintip-intip bioskop, kadang dia lubangi di diam bioskop dia nonton. Jadi di lumaran je kotoran di situ anda masalah, dan penting bisa menonton. Itu cerita Buya Hamka. Itu masa kecil beliau. Sampailah akhirnya waktu beliau jaya terkenal di Medan itu, Soekarno sendiri ingin lo bertamu usia yang Hamka. Sehingga waktu Soekarno dibuang ke Bengkulu itu kan diundangnya Hamka. Datanglah ke Bengkulu, Pak Buya Hamka ke situ. Di situ awal perkenalan dakiknya Buya Hamka dengan Soekarno. Jamaah rahimakumullah. Jadi waktu itu Buya Hamka menjadi orang kaya, orang terkenal, pitihnya banyak, majalahnya dibaca orang sampai ke Malaysia, sampai ke Indonesia bagian timur. Datanglah Japang masuk. Waktu itu Japang masuk, seluruh koran-koran majalah tidak boleh terbit. Di Buya Hamka orang terkenal, akhirnya Buya Hamka ko dakik di Japang. Sehingga nama Hamka itu berubah menjadi Hamka-san. Gala dari orang Jepang. Ya, sampai Buya Hamka itu dia dakik orang Jepang, dia bisa pergi ke Aceh, pergi ke Mama, sadonya. Ada pidato dia di media sosial, pidato Buya Hamka di Medan memuji-muji Jepang. Itu adalah pidato yang paling disesali oleh Buya Hamka. Karena ayah beliau sendiri paling anti Jepang. Disuruh orang madok ke matahari, ayah beliau suruh yang tidak muah. Sampai ayah beliau sendiri dibuang oleh Jepang. Tapi nan Hamka dakik dia Jepang. Itu perjalanan hidup Buya Hamka. Sampailah waktu Indonesia merdeka, Hamka ku buruak bana namo di Medan. Maka istilah Buya Hamka dalam kenang-kenangan hidup beliau, ya di pucuk pohon kelapa. Di pucuk apa? Pepaya. Kalau di pucuk pepaya itu kanlah tinggi bana, akhirnya kan patah lah. Itulah Buya Hamka terkenal hebat. Akhirnya pas Indonesia merdeka, Buya Hamka macam tuduhan ke beliau. Dia dakik di Jepang, dia menjual produksi awak ke Jepang macam-macam. Akhirnya tak caca lihat muka orang di Hamka di Medan. Akhirnya dia manuang di rumah sekian hari. Kata isteri beliau, angkulah sekian hari ba manuang. Tak usahlah ba manuang. Pitihak masih ada, pulang kampung Sarawak lain. Ada isteri menghibur beliau. Padahal isteri ko tidak pernah sekolah. Makanya Buya Hamka baca cerita, waktu itulah ambo pacian tangan bini ambo yang tidak terdidik, tidak sekolah, ambo cium tangannya. Isteri ambo magih motivasi ke ambo.
Akhirnya Hamka balik pulang ke Padang. Padahal sebelumnya terkenal, tapi waktunya pulang tu surang-surang malapihnya. Dia Hamka, orang kau rasa-rasa kami musuhi Hamka saya sadonya. Dia nyo dakik di Jepang. Lah merdeka Indonesia, leolah pulang. Pulang leo terjadi lah agresi Belanda yang pertama dan kedua. Hamka nya berjuang oleh untuk kemerdekaan di Minangkabau sambil menjual buku. Leo jalan kaki seluruh daerah di Minangkabau sampai ke Kampar, Karengat, ke Indragiri. Itu perjalanan Buya Hamka dijalani lah Minangkabau selama agresi. Sehingga leo diangkat lo ketua Front Pertahanan Nasional di masa agresi Belanda. Jamaah rahimakumullah. Selesai itu baru Buya Hamka kau berbau ulama. Kalau tadi beliau sastrawan, tapi sudah Indonesia merdeka, aku juga agama kau yang mulai banyak menulis masalah-masalah agama. Apalagi baraja bahasa Arab, baraja ayah beliau. Mulai beliau kau menjadi seorang, menonjol menjadi seorang ulama. Selesai dari situ tahun 49 maka Hamka tarik ke Jakarta. Dengan pengalaman hidup nala banyak, lah pernah merantau, lah pernah menulis, memimpin majalah dan sebagainya. Dan di Jakarta beliau tetap menulis, mengarang banyak-banyak. Kemudian dakik Buya Hamka, Jo Soekarno, Jo Hatta dengan para tokoh terkenal di Jakarta. Termasuk diberi kepercayaan oleh Soekarno memimpin jamaah haji. Jadi Amirul Hajj orang Indonesia. Itu kisah perjalanan haji beliau. Sampai dia ke Makkah, sampai dia ke Madinah. Waktu beliau haji pertama, beliau tidak pernah pergi ke Madinah. Walaupun lama di Makkah, beliau hanya sampai di Makkah saja, tidak pernah sampai ke Madinah. Itu beliau sendiri menceritakan. Setelah naik haji berikutnya di Surah Soekarno, baru beliau sampai ke Madinah. Bertamu lo orang-orang awak yang punya rumah yang tinggal di Madinah, dan itu sadonya beliau ceritakan. Jamaah rahimakumullah. Kemudian beliau di Jakarta itu menjadi guru, diminta berceramah. Beliau ikut lo politik, ikut Masumi dan Muhammad Nasir. Banyak kala dia beliau selama di Jakarta. Sampailah akhirnya di masa Soekarno beliau dituduh macam-macam. Dituduh ingin memberontak. Sampai akhirnya Buya Hamka dipinjarokan oleh Soekarno. Itu kan cerita yang acok disebutkan. Sekitar 3 tahun atau 2,5 tahun beliau dipinjaro. Tapi Buya Hamka di penjara itulah beliau bisa mendalami Al-Quran. Beliau karang tafsir Al-Quran lengkap 30 juz. Kadang alun sampai sebulan, 20 hari sudah tafsir sajuz. Karena selama di penjara itu beliau mengarang taruhnya. Baca Quran, baca tafsir. Akhirnya itulah kebaikan yang diberikan oleh Allah. Beliau sabar dengan tuduhan itu. Beliau jalani. Waktu beliau di penjara, satu orang takut beliau, takut keluarga beliau, takut mendaki. Sehingga honor-honor buku beliau, upah-upah menulis beliau disimpan di perusahaan, tidak ada yang magiah. Sampailah istri beliau manggadaian kinsa ruang Buya Hamka untuk makan keluarga Buya Hamka. Itu pada dia hidup di masa itu waktu beliau dalam penjara. Kemudian masa berganti, jatuh Soekarno, naiklah Soeharto. Hamka bebas. Tafsirnya terkenal. Orang-orang yang selama tidak ada perusahaan yang bagi honor-honor beliau diberikan ke beliau sadonya. Buya Hamka menjadi orang terpandang, menjadi orang terhormat. Jadi selama beliau di Jakarta itulah beliau karang buku kenang-kenangan hidup. Bantu masuk ketik beliau sampai beliau umur 42 beliau ceritakan di buku kenang-kenangan hidup. Itu kelebihan Buya Hamka. Jadi jalan hidup beliau itu tidak ada yang mubazir. Sadonya beliau tuliskan, sadonya menjadi kenangan, jadi pelajaran untuk orang banyak. Jamaah rahimakumullah. Kemudian dari tahun 60-an sampai tahun 70 Buya Hamka mengisi acara di TVRI, mengisi acara di RRI, banyak kaset beliau, rekaman beliau, sehingga satu orang se-Indonesia sampai ke Malaysia beliau diundang, bahkan sampai ke Mesir beliau diundang. Kalau tahun 26 ayah Buya Hamka mendapat gelar doktor dari Al-Azhar, tahun 56 tahun berikutnya Buya Hamka lah di masa tuanya dapat hadiah dari Al-Azhar Mesir. Dia lo gelar doktor, coba bayangkan. Ayah dapat gelar doktor, anak pun dapat gelar
Doktor indak lo dari dalam negeri, dari luar negeri, dari Mesir lo lah. Pengakuan kadakwah yang dilakukan oleh Buya Hamka. Jemaah rahimakumullah, dari perjalanan tadi yang pertama pelajaran untuk awak semangat baraja yang tak pernah pudua habis dari diri Buya Hamka. Ini tarikh baraja, tarikh memperbaiki diri, tak pernah putus asa. Walaupun orang kurang ajarnya tarikh membaca buku di Padang Panjang tu pulang baraja sebentar, sudah tu pulang, sudah tu pergi ke toko buku baraja lah balik. Kemudian modal bahasa Arab beliau berus tarikh beliau asah beliau tambah tarikh. Sehingga ceritakan tadi lah baranak lah bini Buya Hamka tetap je baraja ke ayah beliau. Jadi semangat itu kelebihan Buya Hamka yang pertama. Yang kedua pelajaran dari kisah Buya Hamka, ayah beliau tu tetap berharap agar anaknya jadi ulama. Ayah Buya Hamka tak pernah putus asa. Di sekolahan Padang Panjang kurang ajar, pindah ke Bukit Tinggi kurang ajar. Tapi nan ayahnya tetap magihnya nasihat, rajinlah jadi buya lah, jadi orang malin lah. Sampainya pulang dari Makkah, di gadang di ayahnya. Disuruh ayahnya nikah, suruh capek matangnya. Ini pun nama nikah. Sampai akhirnya lah tahun 35 lah beranak, bininya langsung beraja jo ayahnya. Berarti ayah tetap menginginkan anaknya jadi ulama. Ayahnya pun tak pernah putus asa. Didorongnya dari anaknya agar menjadi ulama. Dan itu alhamdulillah berhasil. Itu kelebihan Buya Hamka, kelebihan ayah Buya Hamka. Kemudian dari Buya Hamka itu bahasa nam pandai manulih, pandai mengecek, pandai berbicara itu adalah hal yang perlu dalam hidup. Jadi Buya Hamka walaupun dia tak tamat sekolahnya lah pandai manulih, suka membaca, modal dalam kehidupannya. Pandai manulih, pandai membaca, amahlah mengembangkan malatiah, bawa cara manulih yang rancak. Sehingganya dalam syair Arab disebutkannya ya. Ma katabta min syai'in illa satabqa kitabatuhu wa in faniyat yaduhu. Setiap yang kamu tuliskan itu akan abadi meskipun tangan yang menulis itu telah tiada. Itulah yang dijalani oleh Buya Hamka. Buku kenang-kenangan hidup kau berhalaman, 600 halaman. Kau beliau tulis setelah umur 42, berarti setelah selesai agresi Belanda, setelah sampai ke Jakarta. Beliau ceritakan bentuk kehidupan beliau. Dan barangkali beliau lah yakin mungkin kehidupan Namboka bermanfaat untuk orang lain. Karena karya beliau lah banyak, beliau orang terkenal. Ditulislah sejarah hidup beliau. Kemudian kelebihan Buya Hamka, beliau itu bergaul dengan seluruh kalangan. Dia preman, dia bakawan, dia hobi menonton. Dia orang-orang jahit, dia bakawan. Banyak kawan dia dari sampai kecil, termasuk dia merantau ya. Dia di Medan, dia pandai bakawan. Jadi orang Gadang, dia di Medan. Selama di Makkah, dia modal pandai bakawan, dia bisa hidup bertahan. Tanpa modal pergi ke Makkah. Pandai bakawan Buya Hamka. Baik itu juga setelah beliau datang ke Jakarta, orang-orang Minang di Jakarta dakik beliau. Bahkan orang-orang nanda Islam, tokoh-tokoh agama lain merasa dakik je Buya Hamka. Orang nan pandai bergaul, bakawan je banyak orang. Itulah Buya Hamka. Sehingga setelah waktu beliau meninggal itu banyak kata turut berduka cita. Tokoh-tokoh Minang, tokoh-tokoh nasional, termasuk tokoh-tokoh negarawan yang indak beragama Islam merasa kehilangan dengan Buya Hamka. Berarti tidak elok pergaulan Buya Hamka. Kemudian Buya Hamka pun terkenal dengan ketegasan beliau. Beliau tegas dalam hidup. Waktu beliau dia sepakat orang ulama-ulama Indonesia mangkit beliau menjadi ketua majlis ulama yang pertama. Beliau diangkat jadi ketua MUI Indonesia dan beliau istiqamah. Beliau fatwakan yang terkenal mana masalah Natal bersama. Kan itu yang terkenal Buya Hamka. Beliau fatwakan tak boleh. Kemudian pemerintah ingin dia untuk pembulihan. Ubahlah fatwa MUI, tapi Buya Hamka tak. Ambo biarlah berhenti jadi ketua MUI daripada mencabut fatwa ambo. Itu ketegasan Buya Hamka dalam beragama. Makanya salah satu semboyan atau moto hidup Buya Hamka itu kan sebuah pantun. Putih tali layang-layang, putih tantang bingkai. Hidup jan mangupalang, dak kayo barani pakai.
Siap miskin dalam hidup. Itu benar dipacik oleh Buya Hamka. Jadi Buya Hamka dari keteknya merdeka, tak mau jadi anak buah orang. Nya merdeka, tak mau jadi anak buah orang. Dan nyo siap lo miskin, siap lo nak makan. Lah dicuba oleh Buya Hamka jalan kaki, melarikan diri dari padang panjang ke Maninja, mengendong anaknya. Lah dicuba padiahnya hidup tu oleh Buya Hamka. Jadi dia tai mangko dia tun, marasai mangko kasantun. Itulah kehidupan Buya Hamka. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Kemudian di penutup buku beliau, buku kalau karang di umur 42 atau 43 tahun ya, kenang-kenangan hidup beliau ya. Masyarakat pun memandangmu dan mengharapkan darimu ialah karena keagamaanmu. Jadi walaupun banyak karajo Buya Hamka, kau banyak keahlian lo dalam bidang sastra, tulis menulis, media massa, tapi yang paling dikagumi orang itu tetap masalah agamamu. Itu dituliskan oleh Buya Hamka. Masalah agama kau yang perlu sebenarnya. Yang dia ulang dari waktu masalah agama, bukan masalah yang lain-lain. Iko awak menjadi terpuji. Itu pengalaman hidup Buya Hamka. Kemudian beliau sebutkan falsafah hayat ya. Pegang teguh-teguh falsafah hayat yang senantiasa engkau cakapkan, tetapi belum engkau rasakan, yaitu hubunganku dengan Tuhan, dengan insan dan dengan alam, dan hiduplah. Awak tu dalam hidupku harus dakik jo Tuhan. Apa yang ditanamkan oleh Buya Hamka. Nah, lima waktu beribadah kepada Allah dengan Allah tu awak harus selalu dakik. Nah, itu yang ditanamkan mana oleh Buya Hamka. Yang kedua, awak harus dakik di orang banyak dengan insan kalau bahasa Buya Hamka. Hubunganku dengan Tuhan, dengan insan, dengan orang banyak, awak harus pandai bergaul, pandai bermasyarakat. Maka Buya Hamka tu, waktu beliau sakit, nyalang beliau ke Maningga tu kan orang datang ke rumah sakit sadonya. Tokoh-tokoh Minangnya di Jakarta tu datang sadonya. Ya. Orang merasa terpanggil, merasa dakik ke Buya Hamka. Itu kelebihan Buya Hamka. Makanya rumah Buya Hamka di Jakarta itu orang-orang Minang kok sampai mengadu ke rumah Buya Hamka. Saya masalahnya pergi ke rumah Buya Hamka. Dia nak dua pitih minta juga ke Buya Hamka. Dia nak cakap laki winyi mengadu juga ke Buya Hamka. Jadi memang ulama nan dakik je masyarakat, ndak bajarak je masyarakat. Itu kelebihan dan falsafah hidup Buya Hamka. Dan dengan alam, dengan lingkungan Buya Hamka itu dakik. Makanya Buya Hamka tu menjiwai bana Minangkabau. Beliau tulis tentang Minangkabau, beliau karang tentang adat istiadat Minangkabau, pantun-pantun Minang beliau hafal. Kabar-kabar, tambo-tambo sejarah Minang itu menyatu bana je Buya Hamka. Dek banyak apa petatah petitih Minang itulah yang menjadikan Buya Hamka itu sasranya lama dibaca orang. Sehingga orang yang mendalami sastra, alun adolo orang di Indonesia kan bantu Buya Hamka lain. Bahasa beliau rancak, ilmu agama beliau mendalam, istiqamah prinsip hidup beliau luar biasa. Itulah kelebihan Buya Hamka, dakik dengan alam. Makanya kalau caliak pantun-pantun Buya Hamka tentang Selat Malaka, puisi-puisi Buya Hamka tentang Ombilin, tentang Marapi, tentang Singgalang. Sadonya ada dalam kehidupan Buya Hamka. Hamka kok dakik di lingkungan, dakik di masyarakat. Dan awak yang hadir, orang Minang kini pun secara tidak langsung lah merasa dakik lo je Buya Hamka. Padahal mau dia pun tak lo pernah mencaliak Buya Hamka. Tapi awak lah merasa dakik je Buya Hamka. Ini lah menyatu di orang Minang. Lalu rasa ibana kehidupan orang. Nah, itulah Buya Hamka. Jadi awak termasuk ustaz-ustaz, buya-buya, wak basamo, mencaliak contoh kanan sudah, mencaliak tua kanan manang. Buya Hamka tu harum namanya, dakiknya masyarakat dikenang orang, dek prinsip hidupnya tadi. Dakik je Tuhan, dakik je manusia, dakik dengan alam, dan hiduplah. Dan Buya Hamka pun menyadari posisinya di tengah umat, dek tulisannya lah banyak, nyolah berceramah, nyo santiang pidato. Kini ada je orang santiang pidato, begitu bermanfaat. Tapi kelebihan Buya Hamka, di atas mimbar Buya Hamka kalau pidato tu membakar, menggelegar, dan di hati umat Buya tu mengakar. Ini udah kek di umatnya. Jadi boleh jadi orang tu santiang ceramah, santiang mimbar, tapi tidak ada keknya masyarakat. Atau musiman.
Pasnya terkenal, dakik orang, kagumi orang, paling 5 tahun hilang lo, 10 tahun habis lo. Tapi mana Buya Hamka meninggal, Buya Hamka orang tambah dakik je Buya Hamka. Bahkan orang yang tak bertamu je Buya Hamka pun merasa bangga sekampung je Buya Hamka. Bahkan sampai kini sejarah Buya Hamka itu tarikh dibaca orang, tarikh ditulis ulang balik, tarikh diteliti. Ya, itulah Buya Hamka, seorang ulama yang menjadi kebanggaan masyarakat Minang, kebanggaan Indonesia. Bahkan sampai ke Timur Tengah, Buya Hamka menjadi orang yang terhormat. Pertanyaannya, lai kado jo Hamka baru lahir di kampung awak. Itu kan sama mencalik lah wak. Lai ka lahir jo ulama nak bantu itu. Ulama nak menjiwa menyatu je masyarakat, teguh lo prinsipnya. Kau kelebihan Buya Hamka, dakiknya masyarakat, teguh berprinsip. Kemudian media dakwahnya banyak, ceramahnya ada, tulisannya ada. Sehingga abadi. Semoga salah jawapannya. Semoga di kampung awak lahir je para ulama, lahir je tokoh-tokoh model Buya Hamka. Ya. Ulama yang harum dan mengharumkan. Sehingga orang selalu mengenang, selalu menyebut-nyebut nama beliau. Ya. Itulah Buya Hamka. Ya. Semoga anak cucu adalah yang meniru-niru Buya Hamka. Hendak nak bantu Buya Hamka hendaknya. Amin amin ya rabbal alamin. Syukran ya Rabbi syukran, hadaita qalbi syukran.